Diwrnod 10, Caernarfon. Heddiw, dach chi'n mynd i dref Caernarfon. Heddiw, byddwch chi'n ymweld â chanol tref Caernarfon, ei gastell a walia'r dref. Byddwch yn adolygu'r cwrs cyfan, ac mae peth o'r gwaith mewn fformat tebyg i'r cwestiynau arholiad a gallech fod yn eistedd yn fuan. Gyrwch i Gaernarfon. Wl 55 1 SR. Y lle gorau i barcio am y dydd yw maes parcio ffordd Balaclava. Os ewch chi at Gaernarfon o'r Dwyrain, trowch i'r dde wrth yr ail gylchfan. Amserlen. Mae'r diwrnod yn llawer mwy rhydd yn ei strwythur a gallwch gynllunio trefn y gweithgareddau i weddu i'ch diddordebau. Cofiwch pan fyddwch chi'n ymweld â safleoedd cadw, efallai y bydd yn rhaid i chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Myrddin. Mae stori olaf y Mabinogi yn ymwneud â Myrddin. Muriau'r dref. Dewch o hyd i walia'r dref ac archwilio ei cynllun. Y dref. Ymwelwch ar amrywiaeth o siopau yng nghanol y dref. Yr harbwr. Ymwelwch ar harbwr ac ystyried hanes diwydiannol Caernarfon. Amser cinio. Mae yna nifer o gaffis o amgylch y dref a bydd llawer ohonyn nhw'n gallu derbyn eich archeb yn Gymraeg. Y castell. Archwiliwch y castell. Charles, Tywysog Cymru. Archwiliwch hanes arwisgo Tywysog Cymru diweddaraf yng Nghastell Caernarfon. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd ysgrifenedig i chi ei wneud. Mae hwn fel rhan ysgrifennu'r arholiad. Gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.